Donbass cenkiniñ soñu daa körünmey, amma buña ümüt endi bar. Bunı Ukraina prezidenti Petro Poroşenko Regional inkişaf şurasınıñ toplaşuvında bildirdi. Bunıñ ile devlet başı qayd etkeni kibi, Ukraina Donbassqa barıştırıcı eyyetniñ kirsetilmesi boyunca halqara şeriklerniñ qatiy destegini ala. Aynı vaqıtta Petro Poroşenko sene soñunda qabarcılıqqa qarşı mahkeme aqqında qanun qabul etecegini qayd etti. Qararnen cuma künü, oktâbrniñ 27-sinde İslâatlarnıñ milliy şurası deregulâtsiya boyunca miqyaslı leyhanı baqacaq. O, yatırım iklimniñ ve Ukrainanıñ Doing Business reytinginde mevzamnıñ eyileşmesine daa bir adım olur. Yaqın vaqıtta Ukraina akimiyeti daa bir sıra islâatnı keçirecek ola.